Ma bi xêr Ap Saîd. Evet, selamet, kerametî. Xêr qebul olsun. Çutir a, wes a, rind a? Tu wes be, zanê tu wes be, tu rind a. Haq razî bo, zikr rind o. Şikir ke rind a. Ez xo ra nêamo ser gilê koyî ra amo îta, tersa tersa amo. Tu serê gilê koyî der, îta şindor herhalde, nîyo? Ya, naza şindorê tam ma Bingöl. Bingöl, hudutê Bingöl. Bingöl. Şindorê tam Bingöl derîme ma. Nika tu ma îta Bingöl o. Êndî Bingöl o. Îta Bingöl o, nîyo? Ya, ne? Bingöl'e bağlı nîyo? Ya, yanî Civrak, Civrak, Dêrsim. Mazra Balık. Bundan öte. Mazra Balık vame, na mazra ma Civrak ra girêdaye. Civrak dewa ma. Dewa sima wa. Ya. Tabî. Na hetê serî ki na de Bingöl o. Ya. Hetê bînî ki o kotî, Dêrsim o. Ya, êndî na ra cêr Dêrsim o. Se kena, durum tu çutir, weşîya tu çutir a? Çok şükür, hal, rind, demê tu. Rind be îşte, nika na ra tabî tu zona, her taraf zaten zê na nêweşîye ra gore herkes huzursuz o yanî. Saîd bak, zaf stres kerd. Rahatsizêna xo, rahatsizêna miletî esta, herkes jûvîn ra terseno, lê jûvîn nêno. Sohbet nêkeno, ne bileyim, bira. Raşt vana, ya, na waxt nîyaro, ya. İnşallah. Vêreno ra inşallah. Dano wer, dano wer na. Ya. Havîye werte ra. Zemîna se kena, dewe de çutir waxt çutir vêreno ra? Waxt ma îşte ma îta tol meqedat, îta îş karê çin o, tol çin o. Îşte nîya yanî na boston moston esto, o çi de xanime de yek de cêre girêna. Zaf, zaf sevgi, ha, nîya ke to destê me ra va, ma nîya te yardım keme, ya ser. Kar çin o yanî. Kar çin o. Kar nîseno, na honik de nîya. Gilê ko de nîseno ro. Îta rind ê, na koyê ma tabî ki daha ew çî, tenê daha sakîn ê, rehetî yê. Na ra ravê tenê qervelixê, milet domonî amey bayram mayram îta zaf bi qervelix, nika têro şî ta. Bon rindek vera şî ta yanî. Ta na dewe de bon rindek estê. Siz gilê koyî ama bon rindek estê ta ora. Naza pêro bî vîran yanî, dewa ma pêro hemen hemen Civrak dewa ma wertê merkezî kî bîle hên bî. Bî tol îta, nazayî pêro bî tol, na serrûnê peyênû de tepîya pêro her kes ame îta bonê xo viraştî. Ka xêr, ka na mazra ma nika 22 tê çî, 23 çî esto. 23 çî esto ta. Rind, çond serrî kilamû vana, yanî na sinatkerdena tu kî esta? Valla, bira, nika kilamû, îşê kilamû zaf rew ra yanî, belkî hona mektebo verên de bîne, hona ki şîyêne mektebo verên. O sire de nîya, tabî dewa ma de şaîrê girş bî. Şaîrê zaf delalî bî, şaîrê zaf qîmetlî, giranî bî. Mesela Ap Husênê Kalmemî. Kitabê de hîç nusno zaten. O kitab de nusna. Mehmet Aslan amca bî. Sayder Arik amca bî. Ap Usivê Çerxî vatêne, o çi şaîr bî, îne vatêne. Ama tabî ma o zaman domonîme, wena ma şîyêne mektebo verên, zaf nîya lê dûnî, ma nîya ewk nêkerdêne, nîya ewk amêne cayê vatêne, ma xo rê ence domon nîya, xo rê dûrî ra nîya goş dêne. O tomirê xo bî, ê tomirê xo hîrê têl bî xo ra, ê dîne. Hîrê têlê xo bî, yanî nîya zê nika ma daye ses hot ewsê têlê nîyanên çin ê. O here, o ewsê dîne ra îne ke kilam vatêne, zaf hevesê mi bî, yanî mi vatêne ê cen bese kon vajî acaba. Ama mi guretêne, yanî kerd qafika xo taye, kerdê taye ama pêro tabî zor kolay nêbîyo. O sire ra mi de vatêne, o ra dime, o ra ravê ke tabî ke êgnê ke vatim, hona tomir bes nêkerdê bicîn. Tomir mi nêcintêne. Yine ke în vat, ma ke tenê mi ke tenna ke nîya mi bîne pîl tenna mi ew kerd, hem ê kilam hem nîya qafika xo de hem vatêne, nîya yanî ma şîyêne mal çimê uza ma vatêne. Birayê xo rê vajî, o ra dime tomir mi, misuna tomir, pira pira. Tomir îşte çinê, tek zu çê de bî xo ra. Tek zu çê de, na çê derza ma na çê ra estê, çê de şî dîn de bî. Ez nîya gane şîyêne, yine çî vatêne, bira, bira ti têlu visnena vatêne. Mecine ti pîrêno, rayverêno, çîyêno, vatê to çi ti têlu visnena. Nê, nê vatê, na zî to nêveno meke. Ez tê vam tenê cintêne, nîya pira pira mi vatêne bimisne. O tore ra tomir zî misnune, ama sonra mi o tomir ard çê ma. Ê îta ra şî, ta îta ra şî, çê dîyun de bî, uza mi ard çê ma, têl mêlî dîne dey kerdine, wayo kerdine îşte. O tomir ra ez misunun, eve o tore ra tomir misun. O ra dime cê kilamî çi mi pira pira în dey ra vatêne. Kilamê yê to est yanî, tu nusnî ta? Kilamê tu yo. Ê xo. He, yê to. Tabii ê xo, ê mi estê. Yê to kilamê tu yo estê. Ma kî estê, ê mi kî estê ama mi zaf ewk nêkerdî. Yanî mi ta CDyê mi estê, mi tabii CD viraştî. 100 tena ra zêde kilam tede estê. Almanya de mi viraştî, 12 serre ravêrî. Ya. Ê uza ma viraştî, nika ê CD, nika tabii ti zona, ên CD merdê. Ya. CD kes ewk nêkeno. Ewk ra virade, çik o namê dey. Cênê, ewk dey ra cinenê. He, he. Bira xo rê vac îşte, ê CD xeylê tabii ewçê xo bî, bira de ma, dereza de ma îta wes wa keder deyne, ey masrafê dîne da. Mi nas keno Mehmet Ali. Ya. Ramê, şey, Birahim Seyîd. Seyîd ewk kerd, yîne ewk kerd, ma yîne viraştî yanî. Ewk de o CD hiç olmazsa ê nîya mendî yanî. Resmî nêvî ama, resmî ra zaf, zaf pere wast. Bak resmî keme pêro. Hem nêmendî, hem honde ke qeyd kerd pêro, pêro ê mendî yanî. Rind, vun satana ma rê jü di kilame vana herhalde, nîyo? Hata na lew to amo, hunde ra amo, ma rê di tene kilame vaze. Ma dereza xo be meskîn ya. Haq rajî bo. Persa mi de bîne ki, nika ez tira amo na de Cîvrak. Pî mi vatene, yanî pî mi vano ke, pî kalikî ma, yanî kalikî kalikî dîno vajim daha ravêr. Tabii, tabii. Hetê Xormeçik mi Cîvrak ra ame. Kana Cîvrakî kitabı pêro Xormeçik ê. Mi kî va ke ez kî şêrî rê qat kena, kalikê ma kotî ra ma Cîvrak kotî yo, kam miletê ma se esto, çunî rê pers kî derezanê xo. Ez kî amo ta. Tu kî Xormeçik a, nîyo? Tabii, tabii. Çi zanena, ti ma rê çi qesey kena, mi rê se vana îta ra? Nika bira ma, tabii na tarîxê ma ya nazayî zaf kan o. Tabii pîlunê ma verên qesey kerdêne. Ma nika na qeso ke keme pêro qesê dûnune yanî, to ew kerdêne. Yîne vatêne îşte ma Horasan ra ameyîme vatêne. Ya. Horasan ra vatê amê. Kalçê ma, kalkê ma. Uza ra amê yanî dewê ma, na aşîrê ma, Dêsim leto zêde pêro uza ra amê. Ama tabii na tarîxê ma Xormeçiku, na dewa ma na ra tam hîrê rê bîya tol. Hîrê rê bîya tol, no ê çorun o yanî, ma tede rîme. Ya, hîrê rê bîya tol. Xormeçikunê ma ke nika pêro dîna ra bîyê ca, pêro bîyê vila, bütün na dewe ra bîyê vila. Koçê xo, soyê xo, aslê xo, pêro na Cîvrak, kökenê xo yanî, pêro Cîvrak, îta. Cîvrak. Îta ra bîyê ca. Şîyê Varto, şîyê Xiniz, şîyê Karêr, şîyê Têrcan. Nîne, yîne hen qesey kerdêne yanî. Pêro çi ke Xormeçikunê ma bîyê ca, bütün îta ra bîyê şî, bütün kokê xo îta ra. Îta ra bîyê rast. Ama tabii qabîlê xo estê yanî. Mesela Kereşuç vanê. Keresu mesela ma, ma na Balcunê ma ra Kereşu vanê. Kereşu vanê. Kereşanlar yanî. Kereşanlar. Xormeçikunê ma, hiç Xormeçikunê bir kabilesi. Pîya kabîle xo ya yanî. Ê leto zêde het ewik de estê. Bingöl de. Dewunê Karêr de kî uza estê. Hem Xormeçikunê, hem bütün Xormeçikunê ma uza yê yanî. Îta ra şîyê bütün uza. Muş de estê, Muş de, Varto de estê. Tabii. Ya. Rind vun, wes û war be, Haq rajî bo. Estağfurullah. Yanî, bese nêkeme ke peyser şîme se kin, daha nêbeno. Haq rajî bo. Ma rê jü di kilamî vaze, hata daha amo. Eve vengê xo yo wes. Vay deme ke, deme ke, zalim o felek leke. Ma yeşîya ve vera Mehemedî hurmete. Ma yeşîya ve vera Mehemedî hurmete. Vana heylere jîyo felek ti qedîs meke. Vana cîgere jîyo felek ti qedîs meke. Vana dayê ti felekî vero mecere. Vano dayê ti felekî vero mecere. Vana qewul nêbîya bi kore zahurmete. Vana qewul nêbîya cîgere zahurmete. Hardê wonderê to rindî yo, heyderê bi kora cêro. Hardê mêratê to rindî yo, cîgerê bi kora cêro. Estemolo vêsayê ra mi rê telgrafê vabo. Vanê gereke ceneza cîgerê to ewroy bêro. Vanê gereke ceneza heyderê to ewroy bêro. Vano dumanê dest û ko bi koy pîyê to bizêro. Vano dumanê dest û ko pîyê koy gibî bizêro. Nêşkîno ke wurzo ra vera cîgerê xo şêro. Nêşkîno ke wurzo ra vera heyderê xo şêro. Ma zalime bi kowendî çi wele koy kero. Ma zalime bi kowendî çi wele koy kero. Wes û war be, Haq razî bo. Böyle, bira, biz böyle dertli bir toplumuz, duygulu bir toplumuz. Hep böyle acılarla dolu bir toplumuz maalesef. Ma hên me îşte, ma milete ma nîyaro. Haq razî bo. Size razî. Wes û war bira. Şuye Sey Qajî ra vajîme, kilama Sey Qajî. Tamam. Wey derdê mi, Gurbetê yesunerî dîna ra nêno wedardene. Keko ma mi jî hewesê malê dîna nêkerdo, cîgerê xo rusno vêsayê mazra Xarpêtî de mektebo yazî yo qedene. Tengirafê merdena sawis ve min gamo tarîya vêsayê Bertal Efendîyê. Xormê çitî gureto ve mi ra dûrî şîyo kosê bonî de dizdîye dano wendene. Yevano Bertal Efendî ti kî nîya meke merdena zalim cîgerê rew herê wene ke ma pîraga nêna înkar kerdene. Ham cavo ke ma rê rusno hîrê sew û hîrê rojî yo ke ma rê çinaga ronîste û rakewtene. Ya vano bao ma mi ra vaze sitê xo ro mi helal kerone berîs ra kes peyser nîyamon rew herê wene ke axirete de zûvînî vîneme. Ya vano biko mi çî nêzona ke felek to ma ra ravî çêno beno. Ma întîzar de dîna de ma adene. Vay poxoso, poxoso, sawsiniz geri bige, onder beru kemik. Yevano qomo ez kewtira rawa Xarpêtîya vêsayîye, her qadirê cîyerê wedaro firazon nêvige, ax kerda kemî. Vayde biko, biko, sarî sero germo cîgerê mi sero boreno, vay be binê derdo, ax serdo, puko. Ya vano qomo sima ve holî kerê têgirafê bidê pîyê mi bêro. Weve weşîye mi reso wendirîyê temelê na dîna de. Tesela xo mi ra ax biko. Pîyê mi ke nêro weve weşîye mi nêreso xiremano rozê xiremano derdo. Zerrê xo de wendî bira ax siko. Tereza nê kilamê ma zêde dêrcî. To rê nîya kêm von yanî. Zaf dêrcî. Esas na kilamê mesela vana daha yarî nêvîya. No Cênce vîyo, şîyo lazê Dewrês Usivî vanê. Na tarîya dewa ma, tarîyê naza ma ra nêjdî ya. Lazê dey vîyo. Şîyo mektebê Xarpêt de werdo, çi wendo uza, berdo uza. Îşte uza nêwes kewto, merdo. Şîyo heqîya xo, îşte ora dime Sey Qajî rahmetî rê kero xever vato, baba vato, na lazê mi nîya gencên de şî, ser o de kilame vaze. Îşte şîyo uza berdo çê xo, na kilame ey lazê xo ser da vatene. Sey Qajî rahmetî vato. Sey Qajî şaîrê ma o girs o. Ya, ya, şaîrê pîl o. En şaîro girs o, êrê de ravê kam bîyo, kes zaten nêzon. Nêzon, tabî, tabî. Raşt vana, he. Haq rajî bo. Wes, ti çi wes. Rind qaytê xo berê. Ca sima rindek o ta. Rind qaytê xo be, ti rind. Nîyo? Qaytê xo, ca ma rindek o, wes rindek o. Ha, wala, ne ta ronîse, ay ta ronîse, ne qaytê ko ke. Ha. Na veyva dime na pê nîsena ro, nê kam vake nîya, hin vake nê, mi rê gezme lazim nîyo. Ez naza nîson ro na koyun xo de sêr kon, mi rê rindê çî pêşî. Ez me gezme nêson. Zero, ci. Ti jer. Ma bi xêr xalkê. Xêr de ve, ti çi xêr ama. Xêr, xêr bivîno bun. Çutir a, wes a, rind a? Sağ ol, ti wes ê, çok şükür. Ti çitur ya, ti rind a? Haq rajî bo, ez rind a. Zahmet der, se kenê, wes, çik o? Wes war be, Xizir bo, nîya. Ez ewro hetê sima ser amo. Eta kotî yo Xizir kena? Eta kotî yo, eta? Eta Balix o. Balix kotî yo? Balix Civrak ra bağlı. Civrak. Ya. Dersim Civrak. Ya. He? Ya. He. Tunceli, ma Nazmî, Nazmî Civrak kazaları. Civrak, ya. Ma îta Civrak ra bağlı. Ka ez xormeçik o tabii ki, piyê ma kişti ma, vano yê ma, Civrak ra ame. Sarı Yayla Türkçe, ma zonê ma qesey keme. Zonê ma qesey keme. Zonê ma, yani Civrak o. Ha, Civrak o. Şimdi Sarı Yayla yani. Kere Tirkî Sarı Yayla. Sarı Yayla. Ya. Mi va ke ez kî rê şê qat ya, kalikê mi. Yani kalikê mi vajîne. Key ha, mi çira ame. Kes to a çî zaneno, ma ra çi qesey keno, na ser amo. Çünkü aksî îta ra amo lewdî, te qesey keme. Te dewe de durum çitur, se kenê sima na gilê kowu de Xizir kena? Valla gilê koyê ma ma rê rindek yenê. Rindek yenê. Çünkü ma îta bîme, îta bîme pîl, îta ok bîme. Xevera Mostomolî çîna ve, mutlu bîme, yemin ederim, zaf mutlu bîme. Ama kişi Mostomol ercin îşte ara, sevliye gine werte milete, çi gine werte milete. Nika ma dört gözle beklemiş keme, usar bêro ma şîme memleketê xo. Memleketê ma rindek o. Çi beno bibo, koyî o, çi beno bibo. Ma rindek êno. Ê, manga mi esta. Manga esta. Ya, manga mi, ez bê manga nêvindon. Ez dosena. Kon, most kon, kaymak kon. Wey, hepsi kes. Wena kaymak to rê biyar burî ya. Haq, Haq razî bo. Esta, ma çi esta, se uzon manga xo kon tever, doson kon tever, muzika mi esto, muzika esto. Bostan de ora sime, mi sole wişt ra tartışinit. Vala hona mi naro ser qedena. Sena vistewrê ma mi na pê mi cil der ben va virazî burune. Ya. Ma şimdi güzel say telefon kerd, vak bê meyman am. Ya zaman geçmiş ben. Ya, zan zaf xo sima. Hewa xo pak o. Hewa xo pak o. Hewa xo temiz a. Zimistan çetun îta nênen insan. Zimistan. Yaşlı me bese nêkeme, nêweşîye esta. Vor zaf vorena. Ya, vor zaf vorena. Beton bon vercê mesela. Beton nê bon. Ya. Toprağı ra bî, ewk ra germ bî, bine de mal bî, çî bî, zerrê bîne germ. Nika çi, nika Sait Baksı vano serd o, bîya soba ronîme. He. Ha, nika sondanı beno serd. Nam ron, nam ron. He. Ma onca ayın sonda ma some. Anka dokuzuncu ayın sonunda ma soba xo name ro. Eke sod son keme ci, xora ke serdî keme ci, yanî perroce ci keme ci. Ya. He. Zaf rind. Zena ma çi qesey kena. Sima xormeçik ê, nîyo? Ya, ma xormeçik ê. Yanî, pê kalikê sima na dewe de bîye. Sima kî na dewe de. Ma na dewe de. Ma çi xora na dewe de çi evlenmiş bîme. Cayê çi yabancı çi nêşîme. He. Ya na dewe de bîme, na dewe de mire. Doman îta nê, dewe de nê, nîyo? Doman nika. Doman sonê, dilay çi, çêneka domonê ma lew nan tu dest. Doman çêneka ma manê Zeynep. Doman ma çoştu mol derê. Eke, men hiç memleket hes kenê, îzine de yenê sonê. Zaf rind. Wes, wes û war bo. Çi, çi vana, ma ra çi qesey kena? Ju kilame zana ma ra vaze. Ju kilame zana na. A, tey qapan kesim dedi qesey nêko nika, memur ame çêna vistewrê mi. Nîya ma qal ma kerd, vake Zeynep bahsetile de çok venz xo wes rindek o nîya. Vake herhalde to ra musan, va nê, nê, va axa mi sanatçı yo, çêna mi sanatçı, mi ju kelîme ti kesa nêmusnê, nê venz mi wes o. Valla, çêna ez nêzono. Haq razî bo, wes û war bo. Sağ ol.